Ba maluk sira hotu, ba militantes, kuadrus, simpatizantes, ba timoroan hotu iha diáspora. Timor-Leste labele hein tan, oras to'o ona. Oras to'o ona atu hadi'a edukasaun. Oras to'o ona atu hadi'a saúde. Oras to'o ona atu haburas agrikultura. Oras to'o ona atu haburas ekonomia Timor-Leste nian. Oras to'o ona atu haburas turizmu kulturál, turizmu komunitáriu, turizmu istóriku iha Timor-Leste. Oras to'o ona atu lori dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Oras to'o ona atu kore povu husi mukit, husi kiak, no husi mukit. Entaun, besik ona ba loron ikus kampaña nian, i lakleur tan ita sei bá vota. Vota ba eleisaun antesipada. Signifika saida? Vota ba atu lori dinámika foun, dinámika atu muda situasaun tomak iha Timor-Leste. Atu muda situasaun tomak ba maluk sira be agora oras daudaun ne'e servisu iha rai seluk. Ha'u-nia mensajen espesiál ba diáspora. Ha'u hatene imi barak sai husi Timor, ba Irlanda, ba Inglaterra, Repúblika da Irlanda, ba Koreia, ba Austrália, Portugal, balu ba estuda, balu ba tanba la hetan servisu iha Timor-Leste, buka vida iha ema nia rai. Ha'u hakarak hatete de'it katak ne'e buat importante ida ba ita-nia esperiénsia rasik. Esperiénsia atu imigra para atu ajuda família sira iha rai laran. Atu ajuda mós prosesu de dezenvolvimentu iha rai laran. Ha'u hatene katak husi Irlanda, husi Inglaterra, osan barak tebes tama iha Timor-Leste. Agora, tuir estatístika, 40 milhões de dólares tinan-tinan ba família. Signifika katak maluk sira, kamarada sira, fó apoiu ba família. Atu família bele iha rai laran partisipa iha prosesu de dezenvolvimentu. Ha'u, hanesan Sekretáriu-Jerál Fretilin, ha'u fó obrigadu boot. Obrigadu barak ba kontribuisaun ida-ne'e. Ha'u hakarak husu de'it buat ida. Eleisaun ida-ne'e akontese tanba krize institusionál ida iha Parlamentu Nasionál. Tanba governu, sétimu governu, lideradu husi Fretilin, aprezenta programa ida ke di'ak tebes atu hasai povu husi mukit, atu hasai povu husi kiak, atu hasai povu husi nakukun. I aliansa ida ke formada depois da eleisaun, rejeita programa ne'e, blokeia programa ne'e, signifika blokeia prosesu atu hahú dezenvolvimentu, ho dezenvolvimentu atu hahú hasai povu husi mukit, husi kiak. Tanba ne'e, programa ne'e sai májiku tebes. Halibur ema hotu-hotu. Husi ema, husi kraik ba to'o leten. Májiku tebes i konsege duni hatudu katak sira hakarak Fretilin atu kontinua ho programa ne'e iha oitavu governu. Tanba ne'e ha'u husu ba maluk sira hotu iha diáspora. Dia 12 importante tebes ba ita hotu. Liuliu ba ita-nia povu. Povu ke sei nafatin hakdasak tanba mukit, tanba kiak, tanba la iha bee moos, tanba la iha abitasaun, tanba la iha infraestruturas bázikas atu sira bele hala'o sira-nia servisu iha kampu, iha sidade, iha ne'ebé de'it. Ita presiza programa ne'e la'o ba oin atu bele aban-bainrua maluk sira, kamarada sira ke ohin loron iha liur, bele fila fali mai rai Timor-Leste i hatudu imi-nia kapasidade, imi-nia kbiit atu dezenvolve rai ida-ne'e ba benefísiu povu tomak nian. Tanba ne'e ha'u fó fiar nafatin ba kamarada sira. Fó fiar nafatin ba maluk timoroan sira hotu iha diáspora. Iha ne'ebé de'it atu kontinua imi-nia servisu, maibé to'o dia 12 de maio, ba vota ba mudansa, vota ba Fretilin atu muda situasaun ida-ne'e. Ha'u fiar, ne'ebé de'it, la importa husi partidu ne'ebé de'it, independente hotu, partidu ne'ebé de'it, votu ida-ne'e hanesan referendu boot ida. La'ós votu ba Fretilin hanesan partidu. Votu ba Fretilin hanesan lideransa ida ke atu lori moris di'ak mai rai Timor-Leste. Tanba ne'e ha'u-nia mensajen ne'e ba diáspora, ha'u ba hotu-hotu, lalika vota ba partidu sira ke la iha espresaun. Lalika vota ba sira ne'ebé ke la mai ho programa. Lalika vota ba sira ne'ebé ke lakohi duni povu atu sai husi mukit, atu sai ki'ik. Lalika vota ba sira ne'ebé ke uza osan atu sosa votus. Lalika vota ba sira ne'ebé ke ameasa povu, ameasa veteranu sira, ameasa ferik-katuas sira atu manán sira-nia votus. Ne'e de'it mak ha'u-nia mensajen ba kamarada sira hotu. Vota ba Fretilin dia 12 de maio signifika vota ba independénsia nasionál, vota ba hametin soberania nasionál, vota ba atu hahú prosesu dezenvolvimentu ida, atu kore povu ida-ne'e husi mukit, husi kiak, husi nakukun. Loron di'ak ba ita hotu. Iha ita-nia moris, ita hasoru susar oioin. Susar ne'ebé dala balu halo ita bá buka moris iha ema seluk nia rai. Ne'e ita-nia esperiénsia rasik. Fretilin hatene ho nanis kedas hamutuk ho povu Timor-Leste. Hatene katak importante atu habadak distánsia no tulun sira ne'ebé hela iha dook, hodi kria kondisoens di'ak liu atu sira fila mai ita-nia rai. Fretilin hakarak responde ba timoroan sira-nia nesesidade no responde mós ba timoroan sira-nia vontade. Iha fatin ne'ebé de'it sira bá buka moris, timoroan sira presiza fó atensaun ba saida mak sira hetan husi sira-nia kbiit rasik no kosar-been, sira-nia poupansa. Atu hamenus susar iha sira-nia servisu loroloron, governu Fretilin nian sei kria kondisoens hamutuk ho governu sira seluk atu timoroan sira bele halo transferénsia ba sira-nia poupansa ho dalan simples, liuhusi servisu bankáriu online, ho taxa no komisaun bankária ki'ik liu, no ho remunerasaun husi depózitu tuir prazu ne'ebé sai duni insentivu di'ak. Iha tasi balu, importante atu halibur sira hodi selebra tradisaun no istória Timor-Leste nian. Selebra ho orgullu no ho maneira solidária, hodi enkoraja sira harii uma Timor-Leste iha fatin ne'ebé de'it mak ita-nia maluk timoroan sira hela bá. Oras to'o ona ba timoroan sira bele hetan tulun husi ita-nia rede konsulár. Rede konsulár ida ativu liután ba hanorin lian rai ne'ebé sira hili hodi hela bá. Rede konsulár ida ativu liután hodi tulun sira-nia atividade no nesesidade, hodi artikula ho rai ne'ebé ita hotu hadomi, Timor-Leste. Oras to'o ona ba Timor-Leste atu fó onra no hahi'i esforsu husi sira ne'ebé servisu iha rai dook no husik hela ba kotuk família no belun sira. Oras to'o ona atu Timor-Leste hanoin boot hanesan determinasaun ida boot povu nian. Timor-Leste labele hein tan. Oras to'o ona. Vota.